Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua kuis nenala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Pagi Iban. Berita keterubah, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg dipebasa nerima Majalah Dewan Masyarakat Edisi Khas ba opis iya di Wisma Pelita Kuching Hari Empat. Pengawa nyuaka pemeri nya bela dirichah enggau kelai nyuaka bingkai kulit majalah nya ti bela ngayanka Premier Sarawak ari Tuai Direktor Dewan Bahasa dan Pustaka, DBP, Malaysia, Doktor Hazami Hajahari. Majalah nya ditengkebang beserimbai 60 taun Sarawak Merdeka lalu bela deka disadung Dewan Bahasa dan Pustaka Pampang Sarawak bulan Disember tu ngambika dibacha bala mayuh. Berita nangkan nya, Perintah Sarawak diatu benung nyerungkai pengulih numbuhka Opis Bekuasa Pengangkut Nengeri tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, ba pekara nya Perintah Sarawak mansik tukuh penerit pengangkut darat, LTA, Singapura. Ku iya, atur bekaul perengka pengangkut di Sarawak patut ditegapka agi dikena nentuka servis pemadu manah ngagai rayat mayuh. As part of the strategic step forward, the Sarawak government is exploring the idea of establishing a single transport authority for Sarawak. We are studying Singapore's model of Land Transport Authority, LTA, where this authority plans and manages the whole Singapore's public transportation system through active private sector participation. Iya madahka pekara nya maya Aum Kunsil Negeri Dun Sarawak ke 19 Hari Tiga. Kelimpah ari nya ku iya, pengawa ngatur enggau ngubah manah sektor pengangkut Sarawak patut dipejalaika enggau holistik. Ba berita udah tu, 2.072 bilion ringgit udah diungkupka nengah Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke 12 dikena ngaga projek rakyat. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, naka ke diatu 271 iti projek udah tembu lalu ke bukai benung digaga. Iya madah taja bisi penanggul nyadi baka rega kereban niki enggau suntuk orang gawa, pengawa ngaga projek mandangka tikas wang ba taun 2023 naka ke diatu manggai 5.7 bilion ringgit tauka 71%. Nonetheless, I wish to point out that there are certain ministries recording a fairly low execution performance of less than 30% for the almost entire year despite the availability of funds. In this regard, I would like to remind those ministries to address issues that hinders the project implementation and where necessary to review processes and procedure in ensuring that this project can be delivered timely and effectively. Iya bejaku munyi nya maya ngenatai kesimpul ari Opis Menteri iya ba Aum Dun Sarawak ke 19 Hari Tiga. Kelimpah ari nya, Datuk Amar Douglas Unggah minta agensi ke bekaul chakah agi gawa nentuka semua projek sida digaga enggau mujur. This is crucial to spur our economic growth, provided well-developed infrastructure toward improving the livelihood of our rakyat. Ba Aum Dun Hari Tiga tu tadi mega Perintah Sarawak bela merambu ngaga sejuta hektar pemesai tanah nyadi genturung terit dijaga TPA manggai taun 2025. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, Sarawak Forestry Corporation, SFC, udah netapka lima bengkah endur digazet nyadi TPA iya nya Taman Negara Tutoh Apoh, Rizab Semula Jadi Bukit Lima Extension 1, Taman Negara Kubah Extension 1, Rizab Semula Jadi Matang enggau Taman Negara Bako Buntal Bay. Kerajaan Sarawak melalui Sarawak Forestry Corporation telah menetapkan lima lagi kawasan daratan untuk diwartakan sebagai TPA iaitu Taman Negara Tutoh Apoh, Reserve Semula Jati, Semula Jadi Bukit Lima Extension 1, Taman Negara Kubah Extension 1, Reserve Semula Jadi Matang dan Taman Negara Bako Buntal Bay. Kesemua kawasan ini sudah di peringkat pewartaan awal dan dijangka akan menyumbang kepada pertambahan keluasan kawasan daratan yang akan diwartakan sebagai TPA. Ba pekara bukai iya ke mega Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Kandang Menua Dua madah, Sarawak Reef Ball Project udah berengkah digaga taun tu lalu disadang tembu taun 2027 ila. Ku iya bisi 5,000 iti tukun gaga deka dianjung ngagai 100 kluster ti udah ditetapka. Projek ini juga akan memfokuskan kepada pembangunan sosioekonomi penduduk setempat seperti pembangunan kawasan selam scuba, kawasan memancing dan projek mariculture batu karang bernilai tinggi selaras dengan Sarawak Blue Economy Policy and Roadmap yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Premier baru-baru ini di 41st Conference of the Asian Federation of Engineering Organization di Bali, Indonesia. Agi nampung isi berita. Rang Undang-Undang RUU enggau motion Perintah Baum Dun Sarawak ke-19 mandang ke pengeransing Perintah Sarawak Baik Negeri itu ngelawak pemansang. Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Dato' Insinyur Aidil Lariwoo madah, lima RUU enggau dua motion ke dipujurai lalu dikemendar ke Dun Serak tu tampak ngayan ke perintah endak mantul nyungka ekonomi lalu mai nama Sarawak Pegari ba mata dunia. All these initiatives that are to be undertaken with the passing of the bill and motion and many other initiative, policy and action will place Sarawak on a robust platform for future growth and in a stable progressive environment. Ya berlaku minyak yang hari penudi Aum Dun Sarawak ke-19 hari 3. Kaban Kunsi Negeri Adun Sadong Jaya nyak megak madah tikas penatai pemisik Sarawak pada tahun 2023 belak mandang ke penegap bakal daripada Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg mai berjurai ke bajet Sarawak 2024. Congratulations to Sarawak government for a record breaking and highest ever revenue to be collected thus far. And all this wouldn't be made possible without the great far-sighted wisdom from the brain of YAB Premier. Berita Datuk. Graduate Institut Bertanam Petupik Sarawak IPS dipinta ngambil nak tinggal lari belajar ke penemu ngau pengelandik teknologi berkaul nyengkawam dagang digital, robotik ngau analisis data. Menteri Industri Pemakai Komoditi ngau Pemansang Kandang Menua Sarawak Dato' Sri Dr. Stephen Rundi Utom Madah, penemu engau pengelandiaknya dekat mai sida ulih bersemekiah nipak guna engau peminta industri dunia digital. Kuya Raban graduate megak megai pengawak kebesai nyau ngubah serta ngemansang sektor bertanam betupi ari pengulih sidak bayaknya makai gaji tau kena di orang dagang bertanam betupi. Ia berlaku minyak dengan teks ke dibaca Sapit Menteri ya Dato' Dr. Abdul Rahman Ismail maya pengerami convocation ke-18 IPS itu hari 4. Ia menggamadah buat perkara nentu pengelikuan engau jamin pemakai, pengawaknya belak nguna kerjasama ari semua. Ku ia Sarawak endang cakah ngemansang ke sektor bertanam tupik dikena nambah penatai ari pengawak ekspor seririh engau pengeransiang dekat empat negeri itu jadi negeri ekspor pemakai manggai tahun 2030. Berita nangkannya, semua taska ngau tadika sedidik dia tu ngembang tikas ngeluwi ari standard minima udah ke diambil Perintah Sarawak bulan Julai 2020 sebab. Menteri Pemansang Induk Nembiak Miat Engau Pengelantang Komuniti Sarawak KPWK, Dato' Sri Fatimah Abdullah Madah, sedidik semampai cakah ngemanah ke akses equity, belajar tumu ngau nyaga Nembiak Miat. Then we can take pride that the sedidik in Sarawak is of high quality. Tidak ada yang di bawah paras benchmark yang telah kita tetapkan sebagai quality. Okay. Ia berlaku minyak maya pengerami convocation tadika sedidik zon Kuching ke-32 di Kuching hari 4. Nambah kejakuk ia adun dalat nyak megak badah, dari pegai Perintah Sarawak sedidik dia tu ngemeran ke polisi open door atau ke polisi inklusif. Ko ia sedidik hendak milih nembiak miat belajar dia nyengkau nembiak berguna ke bantu khas. Nakak tu dulu berita nukas iban lemai tuk bulai ngaku es nenala berita kesilagi tu ripedak dengan semua laman media UKAS yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Bab penghujung bulletin lemai tu kita mendak pengerami convocation tadika sedidik zon Kuching ke-32 tidak penyadi ke Menteri Pemansang Induk Nembiak Miat ngau Pengelantang Komuniti Sarawak Dato' Sri Fatimah Abdullah di Kuching hari 4. UKAS hashtag saluran informasi rakyat. Selamat lemai.